Ssalamu ɛlikum, axir fell-awen. Ass-agi aql-aɣ di ṭṭabla wayen yeɛnan lmakla n yeqwiren. Dagi ad nettwali zdat-neɣ taɣeddiwt. Taɣeddiwt yeɛni texdem i wakken ur tettkaw ara, yerra-tt daxel n waman. Ad nettwali dagi. Gar diɣen lmaklat, leḥcawec-agi, taḥcict n ccerba. Lḥaǧa i tteḥwiǧin, ilaq ad tili d tajdiṭ am tagi, atta yeɛni d tazegzawt, d talqaqt. Sini diɣen leḥcawec i d-imeqqin di la nature ɣur-neɣ, felgu. Ata dɣa dagi ad nettwali d ajdid, akka i d-yettwakkes. Lmeɛdnus, leḥcawec akk izegzawen. Dagi lebṣel, ussan-agi lebṣel yeɣlay, aquran-nni yeɣlay, ṣafi ifellaḥen ataya ad d-ssekksen lebṣel ajdid. D wagi ttaɣen yemdanen, d wagi imi zemren. Wagi irexsen ciṭuḥ. Diɣ iga leḥcawec yelhan i la tisane irkel, tizeɛtrin-agi umadaɣ. Tizeɛtrin umadaɣ. Lḥaǧa yelhan d ddwa i la digestion. Diɣen, lḥaǧa nniḍen, leḥcawec-agi yesɛan, i d-ixeddmen lbenna i lmakla, rrend, teẓram, d ayen iẓiden, d ayen yesɛan lfayda di lmakla. Ataya rrend i d-iruḥen deg umadaɣ. I usmekti kan, aql-aɣ di la ville, annect-agi d-nettwali mačči di taddart. Aql-aɣ di Krim Belqasem, i Tizi Wezzu, aql-aɣ en plein bâtiment. Bien sûr, imezdaɣ n Tizi Wezzu, teẓram, d imesdurar i d-iṣubben ar dagi. Ḥemmlen akk leḥcawec-agi, ḥemmlen lmaklat-agi n tmurt. Ata ihi dagi kulci d ajdid, kulci s waman. Ad ken-neǧǧ di lehna. Ad ken-neǧǧ di lehna ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman. Akka, hata. Ataya wagi d amɣar, Allah ibarek, i ixeddmen. D amdan, d amsedrar, les anciens. Iḥemmel lecɣal-agi. Ata yewwi-ten-id ar dagi ad sfaydin akk imezdaɣ n dagi n Tizi Wezzu. Ad wen-d-nini s tezmert-nwen ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.